Soifua manuia, usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o Atamua Lau Samoa Entertainment TV mai Apia. Ua taofia ai le Ofisa o Leoleo i Apia le alii ma le tamaitai faasalalau o le leitio Leo Viiga i luga o le Facebook mai Ausetalia. O le aso ua faamaonia mai ai le Komesina le Tumau o le Matagaluega o Leoleo, le Acting Police Commissioner, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, le Afioga Leiatau Afamasaga Samuelu Afamataga. Ua molia ai i laua o taua i luga i le aso ma taofia ai mo le 24 itula. O le lesitala e na te avatua le taimi e tulai ai le faamasinoga o le toalua lea, peitai, pe a tatala i se taimi e i ai foi aiaiga e tatala ai i tua tagata e faatali le taimi e tulai ai i le faamasinoga. O nā aiaiga e masani ai e aofia ai le taofia o pepa malaga ma saini i le Ofisa o Leoleo, peitai, ua molia ai i laua i lalo o le Tulafono 219 o Soligatulafono o le faamalomaloa faaaoga ai fesootaiga televavave po o le Facebook faasaga i se tagata. E oo mai i le taimi na tapena ai tatou lipoti, ae ua taofia ai i laua talu mai le taeao o le aso lea na molia ai e leoleo e faatali ai se lesitala mai le faamasinoga. Ua faataatia ai nei fuafuaga a le Vaega Faaupufai a le FAST Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e na o le lua lava paeaiga a le Palemia ma sui mai le isi Palemia. E ui ina e le i faia se Tulafono e faamau ai lena fuafuaga a le Pulega o le Malo o i ai nei, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, ae ua saunoa lona Palemia filifilia, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ua uma ona i ai le faiga faavae a le FAST lea ua tulai mai nei, e na o le 10 ai lava tausaga o se faipule e na te tauavea ai se tofiga Palemia. O lalo o le faavae o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e lua term o le tofi Palemia. Ua uma ona ou tua i lalo. E le i faia le matou taimi i Fiame, o le taimi na ou tauave ai i le 8 masina ua avea au ma taitai, ou sau loa faapine le mea lena. 20 lava tausaga e avea ai oe ma taitai o le Malo. Sau le isi. Lou talitonuga e le one tagata le atunuu. O se faavae fou ina ia talitonu i latou uma o lo o fale i Tiafau, e i ai foi lou avanoa ma lou taimi e taitai ai le atunuu. Lea la ua faasolo. Toe ala o le Tulafono e tatau ona tuu i totonu o le Faavae o le Malo o Samoa, e le tatau ona toe ova se isi. E lua term o le tofi Palemia e saofai e taitai le atunuu. Po o a mea uma na tapena lelei ma matagofie, when your time comes, sau le isi tagata. Ua uma ona tapena, a le tapena i le taimi lenei. A pisa foi, aisea ua faalua ai Sui Palemia? O le a le tali na aumai? Na ou mai. Sau loa toe lupe alu fai le lauga i New York ae nofo Mulipola e vaai le atunuu. Ua oo foi la i le taimi lenei, i lou le i ai i o, a ua tu toalua laua e tauave le atunuu. O le saunoaga a le Afioga i le Palemia i luga o le polokalame le Alaleo Faasalalau mai Niu Sila le tautai ae ma le Afioga a Asiata i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Ae usi mai le faafofoga i se vaega o le saunoaga tali a le Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu, le Afioga Aiono Alec Ekeroma. Talosaga mo faleaoga fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai talosaga mo faleaoga fou. Ia, ua maioio lelei matafaioi a le Matagaluega faapea Komiti o Aoga. Galulue faatasi le Pule Aoga, le Komiti o Aoga ma le Matagaluega pei ona i ai i totonu o School Agreements. E saili ni atunuu e ave i ai talosaga mo le faatupeina. O le matafaioi foi a le Komiti o le saili ma faamautu se fanua e fausia ai le faleaoga fou. Ua faamautu uma tapenaga moomia. O le isi itu taua lau Afioga, o Komiti o Aoga e tapenaina tusi talosaga e ave i tatou donors, saili fesoasoani mo se seleni aua le faatupeina o nei galuega. Pei ona i ai le Malo o Saina, Amelika, Iapani, lea e tele ina faatupeina tatou atinae taua ia. O le faataitaiga lelei lau Afioga, e 3 faleaoga fou o lo o faatupe e le Malo o Saina, e aofia ai Apia Primary, Lepea Primary ma St Teresa Primary School. Ua maea foi ona sainia le faigaoega ma le Malo o Amerika mo le faatupeina o le faleaoga fou mo le afioaga o Saina ma Toamua. Ua maea foi ona sainia le faigaoega ma le Malo o Amerika mo le faatupeina o fale le taua se i tulou mo le aoaoga tulagalua magiagi. O lenei galuega ua amatalia ma e fuafua e maea i le masina fou. Mo le tatou Kolisi mo Alataua i Sisifo. O le taimi nei o lo o talia le sainia o le faiga ma le Malo o le faatupeina mai Amerika o lenei kolisi fou mo Savaii. O lenei foi fesoasoani o le a agavaa i ai le fausiaina o le faleaoga mo St Paul's i Tafaigata. Talosaga mo le faaleleia o faleaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le natia nisi o finagalo o sui usufono mamalu aua latou faleaoga e fia faaleleia. Ae ao foi ona faailoa atu, o lo o i ai le pasene o le faatapulaa o lo o i lalo o le vaega o le tupe lea e avatu, One Government Grant, mo galuega faaleleia laiti, minor maintenance, pe a moomia mo le faaleleia o faleaoga. Mo aoga taitasi, e 5 i le 10% le maintenance mo aoga. Se faataitaiga, afai e $230,000 le seleni lea e avatu i aoga i le tausaga mai le Malo, e faataga ona faaaoga le $23,000 mo le faaleleia o faleaoga. O lea ou te fuafua e tatau ona mafai ona tuu i luga le pasene lea pe a talosaga mai pule aoga ma komiti o aoga. Appraisals ma increments. Sa taua foi i nisi o finagalo lenei mataupu, ae o lo o faaauau ai galuega a la tatou PSC ma le Matagaluega ina ia faataoto lelei mai maioio alafua mo taui ma faamanuiaga mo so o se tagata faigaluega i le maea ai o iloiloga o latou galuega faatino i tausaga taitasi po o performance appraisals. Le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e 134 miliona 407,900 lea ua tuuina atu i ai e tufa. Galuega faatino a Matagaluega e 85 miliona 489,000 ma le 53. Galuega faatino tuuina atu i isi vaega e 41 miliona 783,000 ma le 500. Iunivesite Aoao a Samoa e 18 miliona ma le 83,500. Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa a Samoa e 5 miliona. 18 ma le afa miliona i fesoasoani a le Malo mo aoga. 100,000 i le asosi mo tagata e po le vaai. 100,000 i le asosi o tagata faailo upu i le gagana faitaga. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, 7,135,300. Tasi ma le afa miliona mo le polokalame e siitia ai faailoga taualoa mo faiaoga, ma le $880,000 mo le fesoasoani tau initaneti mo aoga a le Malo. I nisi o tala, e toe faaauau mai ai le fonotaga a le Palemene i le taeao o le aso, e faaiu ane ia saunoaga tali a le Malo i le Aso Faraile o saunoa le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ma le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo, Fata Ryan Schuster, ma ia uluai faapai i paia saosaotetele o Samoa aoao ma ona taeao faailogaina, peitai ua tolopo mai ai i le taeao o le aso e faaauau ai i lana tali faa-Minisita i le Tala o le Tupe Faasoasoa Autu 2025/2026. O lana Matagaluega Pisinisi Alamanuia ma Leipa ma le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo e 21 miliona ma le $4,400. Galuega faatino a Matagaluega e $5,913,200. Galuega faatino tuuina atu i isi vaega e $12,720,000 e aofia ai le fesoasoani mo le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo e $11,430,000. Faalapotopotoga o le Aufaipisinisi Alamanuia o Samoa $550,000. Ofisa mo le Atinaega o Pisinisi Laiti e $450,000. Faalapotopotoga o Pisinisi Gaosi Oloa e $100,000. Asosi o Pisinisi Faletalimalo a Samoa e $100,000. Fesoasoani mo le Asosi o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo i Savaii e $50,000. Fesoasoani mo le Faalapotopotoga mo Pisinisi a Salafai e $20,000. Asosi o le Aufai Manu a Samoa e $20,000. Asosi o Tagata Faigaluega e $20,000. Galuega e avea ai ma sui o le Malo e $2,371,000 ma le $127. Ae i se toe tepa i Tala o le Tupe i tausaga ua tuanai i le tupe faasoa i le tausaga faaletupe mulimuli o le Faigamalo talu ai le HRPP 2020 le 2021, tasi mo le Matagaluega lea Pisinisi Alamanuia ma Leipa sa na o le $7 miliona 500 afe tala. Faatusa i le pale mai o le FAST i le 2021/2022, na siitia atu ai i le $7 miliona 811 afe 255. 2022/2023 ma faamauina ai le siitia maoae i le $20 miliona 764 afe 300 tala. 2023/2024 na faamauina le $18 miliona 926 afe ma le 800 tala. 2024/2025 na atofa atu i ai le $20 miliona 787 afe 900 tala. 2025/2026 lea ua atofa atu i ai le Matagaluega lava lea o Pisinisi Alamanuia ma Leipa ma le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo le $21 miliona ma le 4,400 tala. E toe faaauau ai i le aso saunoaga tali mai le itu a le Malo i le tupe faasoasoa. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, ma na Tamua ae manuia taualumaga o lenei foi aso Gafua.